Kilagyoning pa, paninganak, panibanal na Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka antimurin, maya payabak ko, may payabak po mo. makaping ko po, na po kaya katamong altar. Not for any political reason, ala pong politika ito. Yung tradisyon ng kaya katamong simbahan, pangakapat na Domingo ning panahon ning Kwaresma, panahon ning masayang pamanaya. Kalupan ning kaya katamong ebanghelyo, nung magsisita mo, nung magbalik talob kin Diyos, nung painggulutan tamo kaya katang pamikasala, ating masayang manaya kaya katamo, ing malugod at mapamatawad na Diyos. Uling intula ning banwa, ing magsisi at magbayong pilubluban. Anyapin po ining tula ni kaya katamo kapag masusyan. At karing kaya katang pamagsisi, watang painggulutan tamo ing marok at kasalanan, matulay ang banwa, matulay ang igpa, sasalubong kaya katamo. Karing panahon pe ulagan tamo yung etune kayamanan at biniluan tamo at binili tamo at penggulutan ing tunay tamong kayamanan mangyata kapatawaran king Diyos king kaya katamo pamagkulang. Itangan ko Magkumpisal ko kin Diyos sa may pain tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasalak ng bina, kingisip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito'y panigapuko, kan Santa Maria ang Kapilamang Birhen, karin sa Blang Anghel ang Puan Santo, at kaya kayo kapatad, inipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa may payang totoo, pakaluluan na katamot, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala na takan sana, kimbiye alanganga. Amen. Manalangin tamo, isipan tala po at ganakan nigiratang intention kay misang iti. Oy paning sablang pakalulu, metag kilya ing puso mo inyang ing metong mong anak ame bating migbalik ya keka. Pagkaluban meng metong a pusong kalupan ning keka, imbilang ning metong kekami. Meto nga pusong malyaring maging mamo, meto nga pusong malagwang mamatawad, meto nga pusong manintun pamikasundo. Ing tula mo, king pamagbalik ning mebatik mong anak, maging kaya kamiya naman sana, meto nga tulang alang pamag-alinlangan, alang pamagsisip. Iti adon mi kapamalata ng Kristong Ginoo. Amen. Ing liturhiya ng amano. Pamamasang iba't King Libro ng Josue. Nga na ning ginukang Josue, leko ko nakekayunge ning aldong iti, ing kamarinaya na ning pangaliban nyo, Ehipto. Kabang makakampula Gilgal,
king kapataga ning Jericho. Pigselebrande ing Pasko, king kabengyana ning 14 ng aldo ning bulan. Kabukasan na ning Pasko, tikmanda ing mumunarang pupul king Kanaan. Tinapi alang lebadura at singlet trigo. Tinuknang ng mananabo ing mana at manibat na kanita, enalo, mika at inpo. Manibat king panahon na ito, menganalo, king pangan at inubo king gabun ning Kanaan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibatamu, pilasan niyo at subukan, ing kaya pa ning Ginoo. Pilasan niyo at subukan ang kayapan ng Ginoo. Pasalamatan kay ing Ginoo, kapilan paman. Labi ko elatok ng pupuri king Ginoo. Ing Ginoo yang pagmaragul ko, makiramdam kayo at tumula, ikong mayalipusta. Pilasan niyo at subukan ang kayapan ng Ginoo. Parangalan niyeng abe ko ing Ginoo, miyabe-abe tayang purian ing lagyo na. Menalangin ko king Ginoo at peki batana ako, karing sablang kakong takot, liniktas na ako. Pilasan niyo at subukan ang kayapan ng Ginoo. Lumawi kayo king Ginoo at tumula kayo, at kayo mipakarine. Ing taong maliligalig king Ginoo minaos siyo, at yo pekiramdamane. Liniktas ne, king sablang dusa na. Pilasan niyo at subukan ang kayapan ng Ginoo. Pamasangibat, king kadwa ng sulat San Pablo, Carintao, Corinto. Hindi naman mabibiyay kang Kristo, meto yung bayong lelangon. Alana ing sadya ng pangatao, may bayo ng lubos. In Diyos, iya ay makirapat kaniting sabla. Gawa na kaming kakaluguran no. King kapamilatan ng Kristo, at tilduan na kami, bandawan lang kakaluguran na ring tao. Ing panaral mi, ya iti. Ing Diyos, at yu kang Kristo, at tinurin ng kakaluguran na ing tao, at kelingwan na ing kasalanan na. At pigkatiwala no, kaya kami, ihikalat miyo, ing balitang iti. Uli na niti, at yu kami keti, bilang pinakakatawan ng Kristo. Ing Diyos, yan na mismo, ing mamaus kaya kayo. King kapamilatan mi, alang-alang kang Kristo. Makikasundo kayo, King Diyos. Ayami kasalay Kristo. Dapot, alang-alang king kakatamong ikakayap, tinuring ng waring anting makasalanan ng Diyos, ban kayagom no, maging banal tamo, arap ng Diyos, king kapamilatan no. Ingamano ng Ginoo. Salamat king Diyos, talakad tapo bang parangalan ng maya pabalita. Dito tayo.
Dito tayo. Magbalik po kan tatang ko at sabyang ko. Tatang mikasala ko king banwa at keka. Ginoo manatili ang kayungan. At keka antimurin. Pamamasa aking may babalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginu. Linapit lakang Jesus, dindakal at alapanyingil Diyos, at makasalanan, bang makiramdam. Mibubulungan la rin parisewo at din talaturo ng batas, ngara. Meki sa lamuhaya king taong iti at magsuluya karing makasalanan. Inya sinabi ng Jesus karela iting talimhaga, ating metong nga tawong, ating nga duwang anak alalaki, nga na ning bunso. Tatang ibiyeme kako ing mana ko. Pinitna na ning tata, ing bandina, karing adwa ng anak. Kay bat ning mapilanaldo, ing bunso pisali na ing mana na, at mintayak ing marayong bansa. Darala na la ring sablang ayablina, karina la ginastos, at sinira ding pera na, ingewustong pamibiyebye. Inya nga gastos na langan ding pera na, mika maraguladanok ing bansang ita, at melipit siyang emunano. Inya may kipagobraya, king metong nga taong mabandi king bansang ita. Pepapuntanin niti king baryo, bamanese babi. Guri ng pakabsyan ng sarili na, agyang karingbungan tanaman akakananda ring babi. Dapot alang minye kayo, inyang nga pisip-isip na ing kabilyana, nga nang may kabalak. Karakal na ipos tatang ko at sawa-sawa laging pamangan. Kabang ako mamatay ko kindanok keti. Magbalik ko kan tatang ko at sabihan ko, tatang, may kasala ko king Diyos at keka. Yan ako karapat dapat mayaos anak mo. Ibilang mo na ako mo, metong ka rin ipos mo. Inya tinalakad siya at migbalik ang tatang na. Marayuya pa ikit na niyang tatang na at tutuyang melunus. Inya memulayang sinalubong kaya. Kinawul ni at penuma nga na ning anak. Tatang may kasala ko king banwa at keka. Ako karapat dapat mayaos panganak mo. Dapot sinabi na ning tata karingipos na. Mamalagwa kayo, dalaya keti ing masanting diling imalan at ipasulod ya kaya. Pasuluran niya ang singsing at sandalyas. Kuwanan niya ing patabantamong biserong baka at patenya. Mangantamo at magsaya. Uling nga na akong iti metene. Dapat sinubli ang mebye. May bating niya. Dapat ngini may yakit siyang pasibayo. At may gumpisalang miksaya. At yu kanita king maralme, inga nakapangani. Inyang pauliya at malapit na kimbali, may karamdam niyang tigtigan at terakan. Inawos ne ing metong karengipos at kitnani. Nanong ing malilyari keti, pekibat na ningipos. Ginatang niya po ing kapatadyo, pepapaten yung tatangyo ing biserong bakang pataban. Uling ing kapatadyo migbalik yang mabye at alang sakit. Mimuaya ing pangani at ebis ang lungog. Inyang linwalyo ing tata at inarune, dapot sinabi na.
Sinuyo ko keka, kilob na ning dakal, labanwa at kapilan man. Era kayo peso kala na loob. Agyang misan ay ko dininan dwiserong kambing. Ban pagtawan ko laring kana kung kakaluguran. Ngini mong dinatangyay ng anak mong yan, aminyira, kikekang pibandyan, karing babaeng magtindang laman, at pepapateme pa yung biserong patabang baka. Nga naning tata, Anak ko, kapilan man kaya bera ka, at kaya kaing sablang bandi ko. Sukat tamong magsaya at tumula. Uling iting kapatid mo, metene, makanyan man sinubli ang mebi. Bebati niya at may yakit niya. Kapatadig may pabalita ni kaya tang kaligtasan. kapurian kaya ka, O Kristo. Kilagyuring igpampo ng anak panimbalan ng Espiritu. Amen. May payabak po kayo kan. Dakal na pong fake ka produkto ngeni. Potang manyali kayo, pakalawin nyo. Ako, ati kong kompesal kayo na eh. Po biyasang saling online. Itang mamorder ka online. Po biyasa. At ako bisang mabiyasa. Ako puring pag-aralan. Pota mabiyasa ko. Bali po, bakit? Tatakot kong ma-fake. Nengkay, potang maglawe-lawe ako eh. Lawe ko tang keng pwede kasali keng online, keng cellphone mo. Lawen ko lang. Potang lawen ko lang niya mo, sapatos. Ano sa tigdete sapatos? Mga picture lang. 59 pesos nga na. Tutuita? Siguro, sulod mo lang. Ba't mo sinulod? Mispak na lang eh. Kaya hagin mo lang detang produktong buri mo pantunan. Lawen memo itang medo pambruto. Lawen may relo. Ba? Kasi tingnan ng relo. Kaya ba 200 nga na? Siguro, ito niya. Tila pa mong tatak na eh. Nengkay, fake la pala. Makanya lang talaga rin fake. Talagang gagawan dala para magilang kalupad rin totoo. Fake are really made to look like the real one, the true one. Kaya po tang eka makaing makakalali, po ta mapake ka. Mo ka rin bagay sa saliwan. Pati kayong transaksyon. Bali pong imbudol-budol ngeni, niya mo budol-budol kitang puntalan ding matwa, paderan ding, bala mo, at ilang pabaho kaya, kaya ba tukyano ning matwa, ibieno rin alahas na, tukyano kayong bangko, i-withdraw no rin pera na, ibieno karela, ing budol-budol, pati bukay cellphone, natina naman. Sabihan na kayo ka, den pera mo, pota masipit la, so panda ka, ilipat mo lang yung makanya nada. O, so panda ka kay, yan pala may budol-budol ka naman kaya cellphone. Dakala fake yan man totoo. At baka niyan, deng mag-fake, deng magbudol-budol. Pota kay ramula, bala mo totoo. As if they are true. Kasi o iting brada burida magilang lupang totoo. Pero alila. Uling meto nga rin lalalambat yung kailang bata, nabalo mo, may fake ka, may loko ka. And you realize in the end, you were duped. Dahil itong produkto, dahil itong kayamanan, usually, pakyakusan dala mo. They are replicated
with a cheaper representation, which we call fake. Ing tuto kasi maglambat. Ing tuto, manyadsad. E dala kalupa, retang sa saluwad tawag, e tuto. May loko na ka, may gastos na ka, ela pa maglambat. Di kaya kasi po tagadak ka, e mo pabalo dado yung tuto, e pabalo dado yung tunay. O ba't sasabihan ko iti? Atin mo na ba kasing eto tong kayamanan? Apon to tong kayamanan. There are true treasures and fake treasures. Nano po yung amanuan ko? Iganak kay Ebanghelyo. Pag sabi na, ibiyay na po ka na ako, ika na akong bada. Ang yagya pa baka palahod, kay nakadapabo. Isipa na itakayang mana o iteng tunay ng kayamanan. Pero ining kayamanan ng ining amana naman miglambat. Kaya ba nung agisan ing kayang mana king be mayap kaya kayang pa magpakaswelong sarili king marayong lugar ing kayang kayamanan ay amana may gisan agad. Katataw yan, may kipag-obraya, manese yang babi, king meto nga mulahan. Mera ano piya, may nga paboren niya, may kasakit niya. Maya pa kano keng balenan tatana, den kasang bahay, den po magipag-obra, ela daranop. Iyagang kayamanan na isipan ng yapin tunay kayamanan, may wala, may fake ya. Bala na mo, itang mana na iyang tunay kayamanan. May wala pati dignidad na, may wala pati karangala na. Uli kaya benorem babi, karinya matutut. Pamangan na rin babi, bisay magpakad ka rin babi. Manita na po, kababa, kabilyan. Uli kayang kinaul, ing totong kayamanan. He embraced fake treasure. Aliwa mo po ing malating ing mas anak mas anak takawsa ng prodigal son. Ang yang ikoya na balaning kayamanan na itang mana na. Anya magpakapagali anya masipag Siyempre ing mana na o iting kayamanan na. Papamangane, siguro, pagpagalane, sipagane, karinangan bibye, bubulo si sarili na. Kasi sipan itang mana na, o itang tune kayamanan. Bakit po? Uling niyan tang abalo ng minuli yung kapatad na, pika kasama na buring kapatad na, mimwaya kay kapatad na, siguro tinaman dahilan. Uling righteous yan itang lawe na kay sarili, mas mayap kay kapatad na, atanggaping kapatad na. Siguro mas kaluguran na lang pa rin ang kaluguran na. Then kaluguran ko na, man makapagsaya ka na. Mas kaluguran na pa siguro ng petabang baka. Mas kaluguran ng pibandyan kesa kay kapatad na. Mo ito. Niya naman nirespetuan ni tata na. Alayang lugod kan tata na. Ang yan mag-obray nga ba ng tata na, alayang respeto kaya. Biro mo pagkibadane, ing anak mong yan nga na. Naman sinabing tatang, ing kapatad ko nga na sana. Ing anak mong yan nga na, alay respeto kan tata na. Mata siya paboses kan tata na. Bakit? Kasi kening koya, ikaya kayamanan, impiban dyan. Siguro dahil kaluguran, mas mahulagala. Ang pore patabang baka. Kung nanda kayo, nung aluwaing kayamanan, aluwaing gabon, aluway livestock, patabang, saan yung tunay kayamanan? Which is the real treasure? Saan yung tuto? Saan yung tutong kayamanan? Kining Ebanghelyo. Saan yung tunay mana? Lawen tayong tatang. Ing tatang, kaya nga ning gabon. Kaya nga nitang makatanam ka rin. Kaya nga nitang
det hanggang baka ka rin kayala, den tupa, den kambing kayalangan. Pero balo ng tata na, dening material apibanjana, yung kayang kayamanan, aliwa ilang tunay ng kayamanan. Kaya apansin nyo, kanitang tanganak ng bunso, sabi ng kayang mana, alang kuskus balungos, hanapin tayong matwa. Alang adwa-adwa ang isip, binyening mana ng anak na. Bakit? Itang material na bagi na naman pagmaselan. Balo na liway kayamana na ito. He was not attached to his own property. Naman mo sinabi, 5 banwa, biya ko na kay mana mo. O panay nyo kung maging matwa, kanta ko biya kaya ka. Naman po sinabi to, buri mo na yung mana mo, binyan na. Alang kadwang salita, he can easily let go of his property. Bali po, bakit? Huling igpa, intatang, balo na yung tunay ng kayamanan, at suya ka rin kayang anak. His true treasure is his sons, his children. Hanapin kitang panganay anak. Ot may mua ka. Ingang gabi banjan ko kaya ka. Inya mo pepamanan ining bunso. Pati tang koya. Ot may mua ka. Iningang kakakit kaya ka na ganyan. Bala mo lulto, ala na rin pibanjan ng tata. Kabus kayangan. At saka nga na pa, all that I have is yours. And I am always with you. Parati mo kong kayabe nga na. Parinikit nining kapatid, alalaking panganay. The father chose the true treasure, his 2 sons. Ing tata, pinili na yung kayang tunay kayamanan, den kayang adwang anak. He would not let go of his true treasures. Even the younger son squandered all his inheritance in wrongful living. He did not even let go of his elder son. Even he abhorred his brother and disrespected him. Lenya pwedeng tatang, uling balo ng kayamanan na rin ng anak na, ang yang mi kasala itang bunso. Gisa ni, pepamanan me, kabat gisa na la. Sigal na la, may good time ya, minom ya. May gisan na rin mana na. Mimwaya, aliman, sega na pa. Kasi, iyay tunay kayamanan na aliwaman deta, pwede ko umipate-pate kayong pamilya Pwede ko umipate-pate Kanino yung bali, kanino yung gabon, kanino yung loti, kanino yung negosyo, kanino lang pera. Pwede ko umipate-pate. Pero mabubulag kayo. Mapipake kayo. Bakit? Itabi papate nyo, liwa naman tunay kayamanan ito Yung tunay kayamanan, yung kaya kang kapatid, yung kaya kang pamilya, yung kaya kayong relasyon, o itong malino, kayong tata. He did not let go of his elder son. Yan naman tebiluan, yung panganay ng anak. Ang yang panyabihan na nerugo. Pasambot king kasalanan daw. The father invited the elder son to discover his younger brother as a true treasure. Agkat nining koya na. Inganak kapatid mo ngayon may tene, sinubli ang mebi May walaya, may yakit siya. Tara, magsayata mo. Pa rin burin tanggapan. Bubuklat na matay ng kapatid na ikoya. Ining tunay kayamanan, ining wali mo. Agyo. Kasi akakit na mo itang kasalanan ng kapatid na. Nakakakit yung grasya ng kapatawaran at pamagbayo pilubluban. But the father knew his relationship with his sons will endure forever. Ining tunay, manatili. The father knew that his relationship with his son will remain. Ang yang nang malyari, ating pera, alang pera, ating pibendyan, alang pibendyan. Dening anak ko la pa rin. Manaluway ito. Kugulutan. Mipalitan. On the contrary, the 2 sons failed to see their loving, generous, patient, and merciful father as their true treasure. O hindi pa po yung makalungkot. Dening adwang mi kapatad, may bulagla, de ikit, ing tunay ng kayamanan. Aluway tang gamot, aluway tang pibandyan, aluway tang mana, ing tunay ng kayamanan, ing malugod ng tata, ing mapamakululod ng tata, ing maganakadang tata, de ikit itatang da, ing tunay ng kayamanan. Bakit? Problema day tang gamot. Problema day tang pataban baka. Problema day tang parakanako, parakarela.
Kung nanda kayo, sano ang tunay yung kayamanan? Isipan nyo ngayon kay Misa Tam. What is your true treasure? O kaya palitan kayong kutang. Nino ang tunay yung kayamanan? Who is your true treasure? Pakibatan niya po. Uling nung hanggang ngayon pakibatan iti, pota mapik kayo. Kay katatawlian ng biyayo, kaulan-kaulan yung bagay, naman manatili. Kaulan-kaulan yung bagay, masaguli mong mawala. Ako po, anong kunan nyo ko, yung tunay kong kayamanan, ima ko. Kasi kami nangadwa May tenay tatang ko, may tenay rin adwang wali ko. Ing bukod ko ng pamilya, talagang pamilya, ima ko. Anya po tang minaw siya ima ko, giyang mamangang ko, pakibatan kayo. Pakatin niyang miss call ima ko, maus ko agad. Pakatin niyang panabilin, agad kayang hausan. Matuwa niya kasi ima ko. Ako na mo yung anak na, ako na yung pamilya na. Yan yung tunay akong kayamanan. Nga po tang kasabi kay ima ko, panayang sabihan, ma, I love you nga ako. Kasi kaluguran kay ima ko. Kadua akong kayamanan tunay, ikayo. Kana akong parokya. Balo ng mako ita. Potang magmisa ko, ati kong binyag, ati kong schedule. Makiag na ni mako. Yun na mo norang yung parokya. Nakapamumuli ken nakapa. Balo na namang mako pari ko. Ka na akong tunay kayamanan. Ikayo, kana akong kaparokya. Keti, kingkikatan. Banal la Cruz, kayong Sapang Bato. Dekeng Deka, dekeng Margot, pati na mo naman kay Clark. Pero kay kayong makalukman ko keni, may basakeng loob ko keni kutok nang. At ko pong kwarto kay Clark, masanting yan naman, renovate de pa po. Pero man may basakeng isip ko, matutut ko ka rin. Magatlo na akong banwa keti, ni misa na pametutut ka rin bengi. Nang kaya matutut ko po, takatimbin niya kay batating kasal. Pero keni ko po, tinok ng kuketi hanggang makuketi ko po. Kasi kayo rin kayamanan ko. Balang metong kaya kayo. Balang metong kaya kayo nung agyo ko mong sabyan. Mahulaga kayo ka na ako. At katlong tunay akong kayamanan. Ingka na akong kasalpandayanan. King Diyos, ikpang mapamakalulu at malugod. Nga magi kong paring eni, uli ko. Uli ning Diyos, amimiyag yung pangapari ko. Uli ning Diyos, kaya katang sa salpandayanan ng malugod, maganaka, at mapamakalulu. My true treasure is my faith in our loving Father, who is loving, merciful, and generous. Ikayo po, baluyo, listahan ni kaya kayong tunay kayamanan, paborin, pota mawala kaya kayo. Pota mapanako, o pota sabihin yung may fake ko. Pota mag-bless ko sa ken. Kaya mag-bless kong motor. Kaya mag-bless ko sa ken. Agad ko sabihin keng mag-bless sa ken. Kasanting na puning sa kenyo, kamal na. Ang mahal-mahal ng sasakyan nyo. Bayo yala, ipang plate number. Kasanting na. Congratulations. Pero bali po, ang giyang mali sa kenyo, ingapong gino, ikaing mal para kaya. Aliway sa ken mo. Siyempre, mali sa ken mo, nanya mo tatakyan. Masanting niya, mali. Pero yung mata ni nga pong gino, malalo ni sa ken. Yung tunay maulaga kaya ka. Yung tunay maulaga kaya ka. Kaya, ika. Buri ko naman po sabihan kaya kayo bilang pari. Nungkot nan may nga pong gino. Nungkot nan may Diyos. Nung nino yung tunay ng kayamanan, ika. Ika. Ikayo. At yuta kaya ni bang pasalamatan tayo. O sabi kong, ika, yung tunay ng kayamanan ng Diyos. O yan. Altoldo, akagtsak yung harapta mo. Makasadyayang mate, idaw na yung anak na para kaya ka. Para king kaligtasan mo. Para king kasalanan mo. Pagkasalanan ko. Uling maulaga tayo kaya. Uwa, yung miglalang king banwat yato. Kaya nga yan, king Diyos ganyan, yung kayang lalangan. Pero aliwayan, yung mahulaga kaya.
ing tunay kayamanan ng Diyos, sika, timbalang metong kaya katamo. Potang mulitang masaya, mulitang maswelo. Kasi agyan na kaya, tama niwala kay sarili tamo, maniwala rin aluwa kay katamo, pagdudan na rin aluwan tao, isipan ng dakamarok. Pero yung Diyos, man may gadwa isip. Kalupa rin Diyos, igpake ni, nyantang muli yung kayang anak, selubungane, pigtawane, pigsadyane. Makanya niya naman, kapatid ng mata sa loob, itang pangane. Dadakita ni, linwalya kayang bali. Para dakita ni ang anak ng mata sa loob. Bakit? Uling ilar ang tunay ng kayamanan. Kapatid, buri ko sabihan kaya kayo, potang muli kayo, maniwala kayo. Idala yung tula na yung Diyos igpata mo. Ika, yung tunay ng kayamanan. Kita mo, yung tunay ng kaluguran. Nakatapagpalit. Makasadyayang mate. May pako king krus para kaya katangan. Tunay ng kayamanan. Kilagyo ng igpapa ng anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Talakad tampo. Ipasyag tayo kapatad, ing tunay, ing kaya katamong kasalpantayanan. Sa salpantaya ko, king Diyos, ipang may pain tutu. Linalang kimbano at yato. At kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli kang upaya ng banal na Espiritu. Mibayit kan Santa Mariang Birhen. Linasa lalam ng upayan Poncio Pilato. Mi paking krus, mete at mikutkut. Inipaya karing metem, yung katlong aldo, sinuble ang mebye, pepay tayo siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ipang may paing tutum. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, bamo kong karing mabiyem, kung nga mate, sasalpantaya ko, kimbanala Espiritum, kin Santa Iglesia Katolika, kin pamasamak di Santo, kin pampatawa daring kasalanan, kin pangasubirang miyering mete at kimbe alanganga. Amen. Aduan tamo, impami kasundo, para kikiyatang sarili at para ring mabilog gayato, ing pangmanaya kay katamo. Nga tapong makibat ginu, pakiramdaman mo kamit, pakaluluan. Gino, pakiramdaman mo kami at pakaluluan. Para karing tawan mong ginulot, karing karelang pengari, at karing karelang pamilya, banatuklasan da ing lugod, at panalala karing taong ating malasakit, at mananasanang karing sarili ra mo namang pibale-bale, ipanalangin ta aking Gino. Ginu, pakiramdaman mo kami at pakaluluan. Para karing bulag sa kakristyanong ginulot, karing karelang pisamban, ban ing mapamkalulong Gino, ipakit niya karela, indalan, pabalik imbalena, ipanalangin ta aking Gino. Ginu, pakiramdaman mo kami, pakaluluan. Para karing misyonero, reliyoso, magoblang alang bayad, ang masisiralo, pauli ring kapag subukan, adaralanan da, maging tuneno sanang sugong Kristo, ipanalangin ta aking Gino. Ginu, pakiramdaman mo kami, pakaluluan. Para karing manalig kaya katamo, king kaya katang pamanalastas, kapatawaran at saw, bangyelo mabigo at maging karapat dapat tang mayawos anak ng Diyos, ipanalangin ta aking Gino. Ginu, pakiramdaman mo kami, pakaluluan. Ngani po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, igpami, parati kang manalig kaya ka pakalulo, at paniwalan ming kaya ka kalampupas, kaya kaming panayan, at matulang tatanggap king lugod mo. Parati mo kami sanang tanggapan, ang iyang potang magkamali kami. Itiadon mi kapamiladaan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing liturhiya ng Eucharistia.
Malalan kayo kapatad, bandating kayo tangdaon, matanggap na harapan ng Diyos, igpang may payang tuto. Tanggapan niya sana ning Ginoo itindaong karinggamat mo. King ikapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamang pasaplala at ning mabilog na Santa Iglesia. O Diyos, aginumi, ing anak mo matula nung tinggap, ding pamikasala, at may kisuluyang mengan kaya kami. Mananasan ng ing pamipatutumi, ngeni, magpadurot siya king dulang ning anak mo. Iatad na kaya kaming palpikasala, impamikasundo at kapayapan, king metong at kaya ka. O magana ka, mapibabata aming igpa, kapamalata ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan, At kaya ka ang iyat timurin. na yoreng puso yun. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati, numan ka rin o igpa, Diyos kinalangangat lubos mahipaya. Ing maula mong panahon ning grasya, ning regalo, ning kaya aming pamilya, ban makapagbalik ke pinubluban. Dirinan mo kayang sikanan, bad padilisaya ning kaya aming puso, ban nasupil ing kaya aming hiling at kasalanan, at kapamilatanan iti, malaya kaming makasuyo kaya ka. Tuturo mo kaming may biye-biye, king lilipas sa yato, kabang ding puso may makayat nala, king mapupupos ayato. Ulinita kang beding sa blangkoro, ring anghel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lain makiabe, king alang tuknang dang pamamaya kapurian kaya ka, at ngamingan kakanta. Tunay kapin banaloy pa, igang panibatan sa blang kabanalan. Ulinita pagparalampuming, pabanalan mo sa naretingayin king Espiritu mo, ban para kay kami, Mariala katawa na daya ni Ginuming Jesucristo. Baya mi daon kusang lupki pa may lasan at kamatayan, king waning tinapet pepasalamat sa kaya, piraso na et binyene ka rin kayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, iti kanakong katawan ami daon para kay kayo. Manganyan mo naman kay ba't nga po ng kingwaning kalis. Pasibayan pepa salamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan minumko kaniting. Iting kalis nga na akong daya, ing daya, nimbay talang hanggang ti panamibubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao, ban kanita mi patawanan la rin kasalanan. Dapta niyo ite bilang kapigaganakan ka na ako. Ipasyag tayo ang misteryo ni kasalpantayanan.
Tunay kapin banaloy, inyang yan ikaganakan mi oig pa, ikamatayan pa manyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapyan ng biyat kalis ting karigtasan. Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan uban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo king ikaming sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami ating metong ning balal Espiritu. Ganakan mi o ikpay sa iglesia mong mahalaganap king meto yato, ban mi ganap kayong lugod kabe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, Florentino kaya kaming Arsobispo, ding sablang pari, at hanggang malugod na susuyo, king kaya kaming kasalpantayanan, lalong-lalo na king kaya kaming parokya at isamban, kaya king Balala Cruz. Ganakan mula naman ng kapatid ming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang meyango abye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen Hindo ning Diyos, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristo kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tatu kagum ning balal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mausta mo, King Diyos, igpa, King panalangin, tiro ng Jesus, kaya katangan. Kabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banting kasaupan ni kaya ang pakalulu para di kay mikabus king kasalanan, midigtas king sablang kaligadigan, kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan ni kaya kaming kasalanan, nanelawan mo yung kasalpantayanan ni kaya Santa Iglesia, at pamayapan mo yung pangbilugan, at pagkikaburin mo, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, manatili sana kaya kayo nga. At kaya ka antimurin. Ikatula tamo pasyag, ing kaya katamong kapayapan, karang kapatatang sisimba. Kapayapan po kayo.
Ngayon, Kordero ng Diyos, ni Jesus, sa milalako, king kasalanan na ninyato, nuwan na rin mayaws, king apuna na ning Kordero. Ginoo, ak matampan tanggap kaya ka, dapat ikas mi ay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may gitkin sablang bage, at pag nasangpuin tanggapan da ka. Dapat paulina ning pinandit, era ka at tanggap kin sakramento, umiaka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan mo itong keng lubusan, ing sarili ko kaya ka. Emo sana'y pantulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Talakad tampo. Manalangin tamo. Oig paming malugod, dirinan mong sala ding sablang mibabait keti king yato. Kapgan mo kaya sana king puso, karing sala, ning kaya kang ebanghelyo. Banikatula mo la din pamisip mi, at maging tapat king lugod mo. Iti adon mi kapamlata ng Kristo ang Ginoo. Amen. Balang Biyernes, alas 4 at intamo pong Station of the Cross. Itantawli kaya niyang proxing ko hanggang kaya keng bisitas kaya king bliss. Masaya po dakalareng tinagon kaya tang Station of the Cross. Ang po pa kayong misa mismo. Deng maka-online niya pa rin po. Kita benda chula kendalan deng sisimba at marakal lareng magaten. Yun pong susunod na Biyernes, kaya pong purok 3, ang pong purok 4. Dati uling alam bisitas keng delegen ni muntatamo ketin sabi ko rin mag-organize. Ang yang magmisa ko kin lele dalan. Keng garay, keng harap yung bale. Haus darita street mass. Okay mo po ka na ako ito. Miss ko na po talaga yung magmisa. Karing kaya katamong kaya katang chapel. Po pa karing kaya katang komunidad. Siguro itang mag-organize kaya tang susunod tamong Station of the Cross. Etane pa po yuli kaya ning misa. Duwan na ang Biyernes kanyan. Mamilita lugar kayong purok 3, purok 4. Doon ko pwedeng magmisa pagsabi kayong barangay, kayong kapitan na eta naman makayabala ka rin dadalan, karesakit, ating mag-traffic, kalupa kanita. Pakanita, panamdaman da rin kaya katang kasiping bale, komunidad, kapurok, kaya katang misa. Hanggang kayong dalan, okay, kumupo kanita. Basta mumumuran, siyempre, mabasata mo, lalo na kayo. At mikitikita mo po, kaya katang Station of the Cross. Ingino, manatili, kaya kayo nga, At kaya ka antimurin. bendisyonan ako ng Diyos, bendisyonan rin kaya kayong kaluguran at kaya kayong pamilya. Kilagyo ng igpampo ng anak, panimban ng Espiritu. Amen. Then ako pong assignment na nung ating ko cellphone, pwede naman text dito ang taong tunay mong kayamanan. Sabihan mo, you are my true treasure. At iti ang kaya katamong maging kalaban po tang mapipake tamo karing eto ne kayamanan. At ikakatang misa, midaw ne, umetamo, king kapayapan. Salamat King Diyos. Irandang